Wel, fel arfer yn hymor y Nadolig ac mewn oedfa Nadolig, da ni fel arfer yn edrych ar hanes y geni yn naturiol o'r Efengylau, neu da ni falle yn edrych beth sydd gan y proffwydi i ddweud am y Meseia oedd yn dod. Ond yn wahanol i'r arfer pnawn yma, dyma yw'r darn o'r Beibl sydd wedi dal yn ychymyg i wythnos yma, darn o llyfr yr Actau. A beth sydd gyda ni fan hyn ydy darn o neges, neu pregeth, gan Paul i bobl oedd yn byw yn Antiochia Pisidia, oedd yn ne orllewin Twrci. So dyna'r Christmas theme wedi dod mewn fyna wrth sôn am Twrci. A dwi'm yn gwybod pwy fydd yn cael y rhan de orllewinol o'ch Twrci chi fori. Ond be bynnag, Antiochia Pisidia, tref fydda heddiw yn ne orllewin Twrci. A mi oedd e'n dre pwysig yn yr amser yma, oedd e'n dre Rhufeinig, oedd e'n dre le oedd yna lot o fasnach, a lot o fynd a dod o gwmpas y rhan yna o'r byd. A mi fydde y bobl oedd yn byw yna ar gynulleidfa fysa'n gwrando ar Paul ar y diwrnod yma yn dod o gefndiroedd gwahanol. Mi fysa rhai ohonyn nhw yn Iddewon, rhai yn nhw o gefndir Groegaidd. Oedd yn le, wel, yn ôl safonau, y pryd be bynnag yn lle eitha cosmopolitan. Ond eto mae e'n arwydd y cael, dwi'n meddwl, mae yr un newyddion da oedd yn newyddion da i bawb, beth bynnag oedd i cefndir nhw. Ac fel mae'n digwydd, mi oedd Paul arall, ffrind i ni sy'n ystaf yna, yn sôn wrthai dros ginio bod fori mae'r wyl Iddewig Hanukkah yn cychwyn. A mae'n debyg fod Hanukkah a Nadolig, maen nhw dim ond yn landio'r un pryd bob 19 mlynedd. Felly mae e'n, chybod, eleni, mae e'n arwydd o cael fod yr wyl Iddewig sy'n dathlu Nadolig yn glanio ar yr un diwrnod ac i ni fel Cristnogion yn credu fod goleini'r byd wedi dod ato ni yn Iesu Grist. Felly chydig bach o trifia a cefndir Iddewig i chi wrth basio fan yna. Be mae Paul yn neud wrth y bobl yma oedd yn byw yn Twrci ar y pryd ydy sôn wrthyn nhw fod eu holl hanes nhw, fod holl lwybrau hanes yn arwain at y foment yma pan mae Duw wedi dod fel Meseia i'r byd. A mae'r un peth yn gallu bod yn wir ynglyn â'n blwyddyn a'n bywydau ni, dydy? Mae'r plant yn arbennig yn dydach hogia sy'n gwrando ar bob gair mae dad yn dweud fel ydych chi'n gweld. Sawl diwrnod sy'n cyn y Nadolig. Dyna yw'r cwestiwn sydd wedi bod yn tu ni ers misoedd. Ac mae'r Nadolig wedi glymu mewn efo'r flwyddyn newydd hefyd yn dathliadau. Dydy, bod yr holl lwybrau i gyd yn troi o gwmpas yr amser yma o'r flwyddyn. Wel, be mae Paul yn dweud fan hyn, yw fod holl hanes Israel, fod holl hanes y byd yn arwain at y foment yma pan mae Duw yn dod fel Meseia i ganol y byd. Ac wrth basio, mae Paul yn sôn am dri sort of arweinydd oedd gan Israel dros hanes. O'r cyntaf oedd y Barnwyr. Nawr, oedd y Barnwyr, mi oedden nhw'n arweinwyr eitha charismatic, oedden nhw'n bobl efo awdurdod, efo personoliaeth, ac oedden nhw wedi dod i arwain y bobl mewn amseroedd anodd. A pan da ni'n mynd trwy amseroedd anodd, dyna da ni isio, ydy arweiniad da, arweiniad cadarn ac yn y blaen. Oedden nhw'n bobl, oedd rhai ohonyn nhw yn arweinwyr milwrol, a mi oedden nhw'n enwog am bobl oedd yn, a defnyddio fy Nghymraeg gorau, oedden nhw'n bobl who got things done. Dyna oedd yr math o arweinwyr oedden nhw. Ond y peth yw, oedd y Barnwyr yma
Oedden nhw'n bobl, oedd rhai ohonyn nhw'n dda, oedd rhai ohonyn nhw ddim cystal, oedd rhai ohonyn nhw'n arwain am gyfnod hir, rhai nhw'n arwain am gyfnod byr. Oedden nhw'n bobl, mewn geiriau eraill, oedd yn mynd a dod. Ac oedd pobl yn teimlo, oedden nhw'n cael eu gadw i lawr weithiau gan yr arweinwyr yma. Nawr, dwi ddim eisiau bod yn rhy harsh ar arweinwyr yn cymdeithas ni heddiw. Ond falle bod y disgrifiad yma o'r barnwyr, yn atgoffa chi falle, ynglyn â'r rhai gwleidyddion falle sydd yn byd ac yn gwlad ni heddiw. Pobl sydd yn addo'r byd, ond yn y diwedd yn gadael chi wedi siomi. Pobl dych chi'n meddwl sy'n mynd i sortio'r holl broblemau ni allan, a wedyn mewn 6 mis mae yna rhyw scandal a dych chi'n clywed y byd amdanyn nhw eto. Wel, oedd y barnwyr ddim cweit felly. Ond maen nhw yn atgoffa ni'n dydy fod arweinwyr y byd yma yn ei bod ganddyn nhw i lle, ond eto dyn nhw ddim yn gallu sortio yn holl broblemau ni allan. Da ni'n hiraethu, da ni'n gobeithio am rhywbeth gwell yn dydan, na beth sy'n gan yr arweinydd neu'r gwleidydd diweddarau gynnig. So ar ôl cael ei digon o'r barnwyr, dyma Israel yn penderfynu bod nhw isio brenhinoedd. A dwi wedi rhoi llun hyfryd o Harry Rwythfed fyny fyna i chi sy'n fans o Wolf Hall. Unrhyw un heblaw am fy annwyl wraig? Reit, mae Wolf Hall yn boblogaidd iawn yma. Iawn. Wel, ar ôl cael digon o'r barnwyr, oedd Israel yn penderfynu bod nhw, maen nhw eisiau brenin nawr, maen nhw eisiau brenin fel y cenhedloedd o'i cwmpas nhw. A mi oedd rhai o'r brenhinoedd mwyaf enwog, Saul a Dafydd a Solomon, mi oedd nhw'n brenhinoedd eitha da. Ond oedden nhw hefyd ddim yn berffaith. Mi oedden nhw hefyd yn gwneud camgymeriadau. Mi oedden nhw hefyd yn arwain pobl lawr llwybrau anghywir i addoli y pethau anghywir. A pan oedden nhw'n addoli'r pethau anghywir, wedyn mi oedd anghyfiawnder yn dod yn rhan o'r genedl. A oedd pobl tlawd yn cael ei gamdrin ac yn y blaen. Oedden nhw'n meddwl mae'r ateb oedd cael brenhinoedd. A mi oedd brenhinoedd hefyd ddim cweit beth oedden nhw wedi gobeithio amdano. Ac unwaith eto, ydych chi'n gallu gweld fod yr un peth yn wir ynglyn â'n byd ni. Mae pawb yn gobeithio am frenin neu brenhines i'ch achub chi gyd. A dwi'n siŵr bod chi gyd yn disgwyl mlaen i weld dydd Sul nawr Gavin and Stacey, the king and queen of sitcom. Ond chi'n deall y pwynt ydych. Ond dwi'n deud hwnna'n ysgafn, ond mewn gwirionedd, mae rhyw duedd ynddo ni i edrych fyny i celebrities a rhyw celebrity culture. Achos dyna yw royal family yn gwlad ni heddiw, ydy celebrities yn y bon, ynddo? Ac o'n i lyfio'r crown fel unrhyw un arall. Ond mae yna rhyw limit yn does ynglyn â sut mae troi at bethau fel yna'n gallu helpu ni fyw yn bywydau, sortio yn problemau allan. Wedyn y trydydd set o arweinwyr oedd pobl yn troi ato yn amser y Beibl oedd y proffwydi. A ar ôl y proffwydi oedd rhannu neges Duw efo pobl. Dweud wrth pobl be oedd yn iawn, helpu pobl ffeindio gobaith a cyfeirio pobl at Dduw. Eseia, Jeremia, Elias yn rhai o'r proffwydi mwyaf enwog. Ond yn anffodus, oedd lot ohonyn nhw'n cael eu gwrthod. Oedd pobl ddim yn licio eu neges nhw, achos ddim un ohonyn ni'n licio neges sy'n deud wrthyn ni bod rhaid ni newid, nag oes? Does dim un ohonyn ni'n licio neges sydd yn herio ni feddwl am bethau mewn ffordd gwahanol, neu caru pobl lle dwi ddim yn dod naturiol i ni garu pobl. Mae neges y proffwyd yn neges heriol.
Ac o'n i'n meddwl, pwy ydy'r proffwydi yn ein diwylliant cyfoes ni? Wel, fel pregethwr, sy'n ni'n licio meddwl, mae ni y bregethwyr ydy'r proffwydi. Ond y gwir amdani yw, mae gan pob cymdeithas i proffwydi, yn does? Ac i ni, dwi'n genhedlaeth ifanc, dwi ddim yn 40 eto, ond mae Lowri'n deithio bod fi yn genhedlaeth ifanc. I ni y bobl ifanc, Lowri'n edrych yn fi'n really suspicious nawr. Mae gennau un Lowri'n deithio fyna, mi wyt ti yn ifanc. Mae gennau un Lowri fan hyn yn deithio bod fi ddim yn ifanc. Ond fe fynnag, mae'r criw iau, proffwydi heddiw ydy'r fel influencers, ynde? Pobl sy'n projectio rhyw syniadau a rhyw ffordd o fyw, a ffordd o feddwl. Dwi'n cael rhyw knowing smile gan rai ohonoch chi. I'r genhedlaeth cynt oedd fel colofnwyr a papurau newydd ac yn y blaen, oedd yn rhyw fath o self-styled prophets yn trio deith o bobl beth i feddwl a deith o bobl sut i fyw. Ond y gwir amdani yw, mae hyd yn oed y proffwydi gorau, a da ni hyd yn oed gweld hwnna yn y Beibl, actually, jyst yn bobl cyffredin fel chi a fi. Ac felly, be mae Paul yn dweud wrth y ffrindiau yma yn Twrci, a dyma yw'r newyddion o'n i eisiau rhannu gyda chi pnawn yma wrth i ni ddisgwyl ymlaen ar gyfer y Nadolig, yw wrth i ni feddwl am y gwahanol bobl yma sydd yn trio'n arwain ni. Da ni eisiau rhywbeth gwell yn dydyn. Da ni ddim eisiau gwleidyddion sy'n gadael ni lawr. Da ni ddim eisiau influencers sy'n trio pwysio rhyw products maen nhw jyst i cael eu talu i pwysio arno ni. Da ni eisiau Meseia. Da ni eisiau rhywun sy'n yn deall ni, yn caru ni, yn maddau ni, yn dangos i gariad ata ni. Ac yn Iesu Grist, mae gyda ni'r newyddion da fod Duw wedi danfon Meseia, Duw i fod gyda ni. Oes gyda chi Nadolig yma hiraeth am Meseia. A beth sy'n anhygoel am y Meseia yma yw dyw e heb ddod i gymryd lle y barnwr, y brenin a'r proffwyd. Ond yn hytrach mae wedi dod fel y barnwr perffaith, y brenin perffaith a'r proffwyd perffaith. Achos da ni eisiau barnwr perffaith, yn dydyn? Da ni gyd ar rhyw sens o bod ni eisiau'r hyn sy'n gyfiawn, yn dydyn? Mae hwnna'n rhan naturiol. Da ni eisiau gweld pethau'n cael ei roed yn iawn. Ac yn Iesu mae gyda ni barnwr perffaith. Ac ar rywydd, da ni gyd eisiau brenin perffaith. Da ni eisiau perthyn i deyrnas, yn dydyn? Da ni eisiau perthyn i deyrnas sy'n para am byth. Wel, mae Iesu yw brenin y deyrnas yna. A da ni hefyd eisiau clywed llais Duw yng nghanol byd o leisiau gwahanol, yn dydyn? A Iesu yw y proffwyd perffaith. A Paul yn dweud, mae'r neges yma am achubiaeth wedi hanfon ato ni. A dyna yw neges y Nadolig. Fod Duw wedi anfon achubiaeth i ni. Mae Duw wedi anfon yn union be da ni angen. Mae yna madro Saesneg yn dweud, just what the doctor ordered. Wel, dyna di Iesu i ni. Iesu ydi union be da ni angen. A gwirth y Nadolig yw fod Duw wedi dod nid fel brenin mawr pwerus, nid fel gwleidydd mewn siwt, a nid fel influencer ar TikTok. Ond mae e wedi dod fel baban. A mae hwnna'n dweud wrth ni ynglyn â natur Duw. Dyw e ddim wedi dod i lordio hi drosto ni, ond mae e wedi dod i'n gwasanaethu ni. Mae e wedi dewis dod yn wan mwyn dangos i gariad a'n hachub ni. Dwi am ddarllen chydig linellau o gerdd mae Mena wedi sgwennu. Dyma Dduw yn gwasgu eich bys yn ei ddwylo. Yn dewis pobl fel ni i ofalu amdano. Y pŵer sy'n dal y byd at ei gilydd yn dewis dod yn wan
i ddeall ein cywilydd. Yr un a ddywedodd bydded goleuni yn dewis gweld dim byd ond ychydig fodfeddi. Rhoi ei allu a'i nerth y cyfan o'r neilltu a dewis gweld byd trwy lygaid babi. Oherwydd y Methlehem fe ddaeth y gair yn gnawd. Brenin brenhinoedd yn noeth ac yn dlawd. Yn un ymhlith miloedd yn ffoi nerth ei draed a milwyr croch Herod yn dair am ei waed. Achos mae teyrnas Dduw yn un pen i weired, yn lledu trwy gariad yr un ddaeth i'n gwared. Yng ngolwg y byd mae'r cynllun yn ffôl, ond fel baban ddaeth Duw i gymryd ei fyd yn ôl. Nadolig llawen i chi.